na ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027, ũndũ ũmwe amwe ma atongoi nthĩnĩ wa ũlei mekwendekethya. Nũkwona kyama kya ODM kĩlikana na ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027, ũndũ amwe ma atongoi nthĩnĩ wa ũlei mekwendekethya. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nengalĩlya ũsũngĩo kana woni waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaelesya kana ĩvindanĩ ĩnini yũkĩte nũkwĩthĩwa akĩumbũla kĩla mavangĩte na mũtũtia Raila Odinga. Nake seneta wa Homa Bay, Moses Kajwang', nĩwasya kana Raila nĩwamatavĩtye maikavũthĩĩsye Kalonzo. Eugene Wamalwa nake ayasya Nzaluo syaĩlĩte kũũngama na Kalonzo nũndũ wa mũũngamo wake na Raila. Ndeto ithi maneeneie kyathĩnĩ kya mathiko ma mwĩĩtu-a-inyia wa Raila ala matwaĩĩw'a Kang'o ka Jaramogi Bondo kũũya kauntinĩ ya Siaya. Meshack David ena maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, yu nĩwaweta kana ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte nũkũweta kĩla mavangĩte na mũtũtia Raila Odinga, aivingĩlĩĩla kana ũnyanya wa myaka 15 waĩ wa kũkomboa nthĩ ya Kenya. Including kuibiwa kura, tunakimbia kujificha huku vichakani South Africa, tukiamini kwamba ndugu yangu Raila atakuwa angalau rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mambo haya sitaki niyaongee leo kwa sababu tumeambiwa kwamba tuangazie haswa kitendo ambacho kimetuletea hapa. Lakini hivi karibuni mimi nitazungumza juu ya Kalonzo na Raila Odinga. Nitazungumza ili kwamba niongee initoke. Si namna hiyo? Nitaiongea initoke. Kwa sababu mimi sitavumilia nione jamii ambayo imedhulumiwa miaka yote. And I was thinking myself, through the efforts of my brother Raila Odinga, we were going to get justice for every community. Tusije tukakumbatia vitu ambavyo vitakuja kudhulumu the values. I think is one of the family members who spoke of the values, the values of the Odinga family, the values of the party ODM and Wiper Patriotic Front. Aineena kũya Kang'o ka Jaramogi kyathĩnĩ kya kũmumaasya mwĩĩtu inyia wa Raila, Beryl Odinga, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ĩla yĩ vo ungu wa ũtongoi wa President William Ruto kwa maũndũ ala ũkũweta mate ma haki yĩkĩte Akenya, aivingĩlĩĩla kana ndesa ĩkala nthĩ kũsyaĩĩsya Kenya ĩendee naĩ. What happened? Tutaulizana maswali haya. I said myself, General Ogolla was taken out, a member of this community. I still stand by that statement. We are going to have to interrogate every circumstance so that as men and women, brothers and sisters in Luo Nyanza, in every part of the country, we will be led by the Raila vision. Never, never betray what our brother Raila stood for. And therefore, that is my mission to you, Ndugu. As you do your broad-based arrangements, we have no problem. Raila left you at that. But also Raila said, up to 2027, fine. Up to that time, tutaongea hayo mengine, Kajwang'. And I will tell you, because 15 years with brother Raila Odinga was not just a joke. It was a very deep relationship, a relationship anchored on the democratic values of our country and the future we wanted to bequeath to our young citizens, including our Gen Zs. Therefore, sio jambo la mzaha. Kavindanĩ kau, seneta wa kaunti ya Homa Bay Otieno Kajwang' nĩwakathĩĩe mũũngamo wa Kalonzo Musyoka na ngwatanĩo yake na Raila Odinga. Ayasya kana Raila atatiĩtwe nĩ thayũ nĩwamatavisye atongoi ma Nyanza maikaume Kalonzo. Eugene Wamalwa, mũtongoi wa kyama kya DAP-K, aivingĩlĩĩle kana ũlei nĩwĩyumĩtye kũthũkũma na kyama kya ODM no kana kũkomboa nthĩ ya Kenya. But Vice President Kalonzo, some of us are quite happy to see you. You see, many people have said things that Raila told them. But there's one thing Raila also told us about Kalonzo Musyoka. He told us not to scandalize, not to attack, and not to antagonize Kalonzo Musyoka. And that is why in the Senate, the deputy leader of minority in the Senate is still Senator Enoch Wambua, a member of Wiper. In the National Assembly, the deputy leader of minority is still the Honorable Mbui, a member of Wiper. Your Excellency, I hope today you will also tell us what you had planned with Raila, because inaonekana kuna kitu mlikuwa mmepanga. Sisi hatuna ubaya na wewe, mheshimiwa, and perhaps we only fear some of the friends that you keep, but otherwise, as a person, you are not a bad person. Our big brother Oburu, leading the biggest party in Kenya, ODM, there is a lot of responsibility on your shoulders. Sisi ujue ya kwamba kule ambako tuko as united opposition, we are friends of ODM, we are friends of Baba. Ujue ya kwamba kule uko na marafiki wapya. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Know that if anything happens and you want to look back to where your friends are, you can count on Stephen Kalonzo Musyoka, you can count on Wamalwa. Tuko pamoja. Lakini kuna yale baba alipigania sana, haswa haki, justice for the victims. Vijana wetu wa Azimio waliouawa kwa maandamano ya Azimio ya 2023. Vijana wetu Gen Z waliouawa kwa maandamano ya 2024 Finance Bill. Over 200 youth, many of them from Nyanza, lost their lives, Nairobi na kwingineko. Tunakuunga mkono, Mheshimiwa Oburu, ukisema ya kwamba the NADCO report na haswa justice for the victims iweze kutendeka. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Nĩ mũvea mũndũ Meshack nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Tũisonga na mbee, amwe ma atongoi ma ODM ndũanĩ kuma kauntinĩ ya Mombasa kwa vinya mwingĩ nĩmamũtetea mwene kĩvĩla wa ODM Kenya, ũla nĩ mũyũmbe wa Homa Bay Gladys Wanga, kumana na mũaanĩko ũla wĩthĩĩtwe vo ũikũsĩĩwa katĩkatĩ wake na mwandĩki mũnene wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Raymond Omolo. Nĩ mũaanĩko ũla ũwetwa ta ũnaumanie na maũneeni ma wandanĩ kũkonia ũsakũani mũnini kĩlĩonĩ mbunge kya Kasipul, vala waũngame kana Wanga ũnamũtũlĩle mũtĩ PS Omolo kwa kũkwata mbau mũteti ũla ũneeyũngamĩtye ũsakũaninĩ ũsu Philip Aroko vandũ va kũũngama na ũla woo Boyd Were. Wanga ayĩanany'a kĩko kĩĩ na kũthi ũtee na mĩvango ya ngwatanĩo ya silikalĩ na kyama kya ODM nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe. Angelina Mose na maũvoo. Ma amemba kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e nĩ mũandĩki woo Betty Sharon nĩmatũla mũtĩ ndongoi ila syĩthĩĩtwe iivũthĩĩsya ũtongoi wa Gladys Wanga ta mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM. Wale wanaume viongozi wa Kijaluo, tunawakanya, kaeni mbali sana. Kama hamuwezi kusaidia chair wa ODM, Her Excellency Gladys Wanga, muachane na yeye. Makosa huwa inafanyika, na makosa ikifanyika watu wanakaa kwa table, wana dialogue. Lakini hii mambo ya mnampiga, mnataka kumtoa, na saa hizi bado tuko na huzuni wa baba. Hii ndio wakati inatakikana sisi kama wana ODM tuwe pamoja, tuone vile tunaweza kuingia kwa viatu wa baba, na nyinyi mnaanza kutupiga kama wanawake, mnatutoa kwa viti. Hatutakubali. Nĩmakũweta kana yu vaiĩ na vata wa kwĩthĩwa na mũaanĩko kana kũvũthya ndongoi ila ingĩ, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũka vamwe na kũkĩkwatany'a kyama kĩĩ na kĩla mũtũtie Raila Odinga ũnakĩtiie kĩ kĩlũmu. Hakuna mgawanyiko itakuwa kwa chama. Hatua hii ni watu wengine, wale watu wanamwogopa Gladys ndio wanafikiria wakileta hii, chama hawezi kagawanyika kama Gladys bado yuko hapo. Na tunajua Gladys pia anapenda amani kama baba. Haezi kuwa ni mtoto wa baba na yeye hapende amani. Na sisi kama wamama huwa tunataka tupendane sisi kwa sisi. Na tukiona wanaume wanataka kutuingilia kati, huwa twawashangaa. Maanake siku zote kuna msemo wa Kiswahili wasema, "Mwanamke hapigwi kwa fimbo, hupigwa kwa kanga." Kwa hivyo sisi kama wamama twamsapoti Gladys Wanga 100%. Na tutakuwa na yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yu amwaitũ aa nĩmaweta kana nĩmakũũngama ĩtina wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya ODM Gladys Wanga nĩ kana mavikĩe kũendeesya kyama kĩĩ na mbee. Rudisheni Gladys Wanga, msitukoroge, msitukoroge. Sisi bana hatuendi bila wamama. Msimdhulumu Mama Gladys tafadhali, munatutafuta. Hiyo kiti amepewa Mama Gladys mumwachie. Ama hakutakalika, msitutafute maneno, hamtuwezi. Gladys Wanga tibi! Kina mama na kina baba wanampinga Mama Wanga, hatukufurahi sana. Na sisi kama mama Mombasa, Tunamchagua yeye na tunampenda yeye na tunamuunga yeye mkono kwa sababu kazi yake ni nzuri. Na nafasi za wanawake zikiondolewa, kutakuwa na kazi gani sisi kina mama kumtegemea kina mama wenzetu? Kama kiongozi, tumewekewa mama na sisi mamama nyuma tuko nyuma yake. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana nguthu ya alimũ amwe ma KUPPET nĩmakũlya maĩkĩĩthĩw'e kwĩthĩwa alimũ onthe ala meũthũkũma ta interns sukulunĩ sya JSS methũkũma kwa kũtũa na mainewa pension. Mũnini wa mwene kĩvĩla wa KUPPET ũvongenĩ wa Masakũ, Yvonne Musyoka, easya alimũ nĩmethĩĩtwe maithũkũma nesa, o na kũtw'ĩka amwe moo mathũkũmĩlaa kũndũ kũte na mũuo na nĩmaĩlĩte kũandĩkwa nesa. KUPPET ĩngĩ nĩyakũlya silikalĩ ĩthũkũna ĩthĩnĩkĩe maũndũ ma insurance nĩ kana maeke kũtilwa ndĩvi syoo kelĩ kwĩsĩla kwa Minet na SHA, maiweta alimũ mayalĩte kũthĩna mayĩĩva ũiiti kelĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũnini wa mwene kĩvĩla wa KUPPET vaa Masakũ, Yvonne, nĩwaelesya kana thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkũmbĩla alimũ ma JSS nĩ kwĩtha ala mathũkũmie ungu wa walani wa internship kwĩtha mataambatwe ndeve na kũandĩkwa nthĩnĩ wa walani wa kũtũa. We are also having JSS teachers who have now completed their 1 year internship. And we are saying those ones must be confirmed. Those who served for 2 years, we are saying the government is yet to compensate the 1 year which they served as interns. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩmaendeea kũkũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo yĩkĩĩthye kana mawalany'o ma kũmaĩvĩa ndĩvi sya ũiiti kana insurance nĩmatwaĩw'e ũndũ vaĩlĩte, maileana mũno na walany'o wa kũthamĩĩwa ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA, o na ĩtina wa kwĩtha manatilawa ilovia isu nthĩnĩ wa mawalany'o ala angĩ manatũmĩa. Tuseme hatutaki SHA. Walimu hawataki SHA. Wanataka improvement of Minet, or any Minet. Wanasema Minet ilikuwa inahitaji amendment kidogo tu. Tulikuwa tunataka comprehensive medical cover, hatutaki SHA. Kwa nini hatutaki SHA? Sisi tulikuwa kwa Minet. At the same time tulikuwa kwa SHA. Hivyo tulikuwa tunafanya double deductions from our payslips. So tunataka ile pesa tulikuwa tunakatwa kwa Minet, kama tunapelekwa kwa SHA, irudishwe kwa mfuko wetu so that we can negotiate next. That's why we are saying next year tukienda kwa uchaguzi tutafanya maamuzi. We are going to revisit. We are going to call for a nationwide strike so that teachers can be listened to. The JSS should run their own institution. We have junior primary, junior JS, junior school, senior school, and tertiary schools. These levels should have their own administration so that they can have their own funding, so that they can run their own affairs. We are saying the commission should have a vertical transfer of teachers. Let the senior secondary school teachers who are qualified in C5 go and administer in junior secondary schools. That will ease first stagnation of the senior secondary schools, and this will create more job opportunities and promotion positions of the senior schools being administrators at JSS schools. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ĩtu ya ũtanu nĩyathoka mũsyĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kya Kamũlalanĩ, wodinĩ ya Nguni, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa mũtumĩa ũmwe wa mũsyĩ ũsu kwa ĩsyĩtwa James Mwove kũsyokethya mũsyĩnĩ ĩtina wa kwĩthĩwa anaĩ yela kwa kĩlungu kya myaka 15 kwa mavĩtyo ma ũng'ei wa kĩthũi. Andũ ma mũsyĩ, atũi na anyanya nĩmamũthokya mũsyĩ, na vala amwe moo mekwasya kana nĩmanaaĩtye wĩkwatyo wa mũtumĩa ũyũ kũsyokethya mũsyĩ. James, mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka katĩ wa 40 na 48, na wa thanthatũ kwa mũsyĩ wa syana 11, atiie eĩtu inya me syana nini ĩvindanĩ yĩu, na oyu nĩ aima andũ ma mũsyĩ maitanĩa kũsyokethya kwake. Maũvoo asu nĩtwĩthĩwa twĩnengelelw'a nĩ Osea Kĩmanzi matũvikĩa. Tũisonga na mbee, nĩ kana mũtavany'a wa kanisa wa Christ Freedom Church, Cyrus Mutua, nĩwenda atongoi ma makanisa, ma siasa, na ala ma mĩvĩa ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ silikalĩnĩ syonthe kũkwatana na kũtetheesya kũsiĩĩa kaũ wa kĩmĩvaĩ katĩ wa amũika. Aineena ĩtina wa ũmbano wa kũtaa amũika kanisanĩ ũsu, Cyrus nĩwaweta kana kũlekelelw'a kwa amũika na asyai vamwe na asũvĩi moo ma vakuvĩ nĩkwothotheete vanene amũika kũlika syĩkonĩ nthũku ila imwe sietete kaũ wa kĩmĩvaĩ na kwasya thayũ kwa amũika vaa nthĩ ya Kenya, vala waweta atongoi mena kĩanda kĩnene kya kũlũnga maweeku asu. Onesmus Kyalwe na maũvoo. Syĩko mbingĩ sya kaũ wa kĩmĩvaĩ katĩ wa amũika vaa Kitui syumanĩtwe na amwe ma amũika kũlea kwĩanĩwa nĩ kĩla meũkwata kuma kũla kwĩ asyai moo na kwĩkony'a na syĩko mbathĩ. Ũu waneenwa nĩ Reverend wa kanisa wa Christ Freedom wa mũsyĩnĩ wa Kitui, Cyrus Kavinai, kala weethĩwa na ũmbano na amũika ala manaminie kĩlasi kya form 4 no kana kũmata, vala wamenda kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo na kwĩanĩwa nĩ kĩla meũkwata mate kwĩlikya syĩkonĩ mbathĩ ila itonya kwĩkĩa thayũ woo mũisyonĩ. Kũlana na andũ mena mĩtuo ĩ kĩvathũkany'o. Ve andũ methĩĩtwe malikĩte mĩtuo ĩtetĩkĩlĩtw'e nĩ Mbivilia na ĩtetĩkĩlĩtw'e mwĩkalo wa andũ, especially Akamba, ta anake na anake kwĩkalany'a, eĩtu na eĩtu kwĩkalany'a, ĩla ĩkwĩtwa lesbianism. Na nĩngũmũkũlya mwĩepukane na andũ ma mũthemba ũsu na mĩtuo ya mũthemba ũsu. Cyrus nĩwaweta syĩko mbathĩ katĩ wa amũika syongeleketwe nĩ kwĩthĩa asyai amwe methĩĩtwe malekeleelye syana syoo vala wenda atavany'a maũvoo mũseo, asyai na atongoi kuma silikalĩnĩ, vamwe na mĩvĩa ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ kuma silikalĩnĩ, kũtetheanĩsya no kana kũsũvĩa mathayũ ma amũika kĩthitonĩ kya kũtangĩĩa atongoi ma ũnĩ. Na nenda nĩasye ta pastor, nĩnonete kana kũlea kũanĩwa nĩ kĩla mwĩao twĩ nakyo nĩkĩtumĩtw'e twĩthĩwa na maũndũ ta ano. Ũkĩthĩa ũũ nĩ mwĩĩtu, na vandũ va kũanĩwa nĩ kĩla ũkũkwata kwa asyai make, nũlikile kwenda syĩndũ mũno, na nũndũ wa kwenda syĩndũ mũno, elikana na mahusiano ma atumĩa, mahusiano ma andũ mena mbesa, mahusiano ma ala makwona mena ngalĩ, na mahusiano asu methi kũthelela vandũ vate vaseo, nũndũ maandĩko masya ve nzĩa yonekaa ta nzeo methonĩ ma mũndũ, ĩndĩ mũminũkĩlyo wayo nĩ nzĩa sya wanangĩko. Ũu nĩngũkũlya ala tũminie sukulu, tũsisye nzĩa ila tũkwĩsĩla, tũikethĩe twĩsĩlĩte nzĩa sya wanangĩko tũtesĩ. Kwoou nĩtũsisye mũno na tũkĩkala thayũ wa kwĩanĩwa, kana thayũ wa contentment, ũndũ tũneethĩiwe twĩmũmanyĩsya. Amwe ma amũika ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩmathanaa kwĩthĩa na mĩsingi mĩseo na kwĩthĩa ngelekany'o katĩ wa andũ aa no kana kũtangĩĩa mathayũ moo. Na kana vitii, na yĩkwendeka wĩthĩwe wĩ mũsomu mũno, yĩendeka wĩthĩwe na basement ya Ngai, na maũndũ makwĩthĩa me maĩlu. Kĩngĩ twevundĩsya kana vena kwĩalyũla kana transition, ĩla nĩ kũndũ kwĩlĩ, vena predictable na unpredictable. Na monthe, in case wĩ thĩna katika unpredictable, nĩ kwĩtĩkĩla kĩla wakwata. Kwa ngelekany'o, ve ala mekie mĩtiani ya form 4, no wĩthĩe grade ĩla ũna expectĩte tiyo ũnakwata. Ndũkethĩe na issue, nĩkwĩthĩa vona kũendeea na maisha, na Ngai akwĩthĩa, Ngai akũtethya na kwona wafaulu maishanĩ. Wethĩa katika predictable kana ĩla ũna expectia kĩla wakwata, bado wĩthĩwe wĩkĩte Ngai mũsinginĩ wa, wĩthĩe Ngai nĩwe mũsingi waku na maũndũ makaĩla. Na twathuthw'a kana asyai namo metĩkĩle syana syoo grade ĩla wakwata, na mo seek for advice, na makwĩthwa na mentors, na ethĩwa vandũ ũkwona wasindwa, no wĩte pastor ako guide, kana akotetheesya o vala we ũtonya na kũtetheesya na mboya. Kwoou na nĩtwathuthw'a kana amũika nĩtwaĩle kwĩyamini na kwĩkala nthĩnĩ wa Klĩsto, nũndũ twĩ nthĩnĩ wa Ngai, kĩla ũndũ w'onthe nĩtũtonya no tũkĩlany'e twĩ nthĩnĩ wa Klĩsto. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nũkwona kyama kya ODM kĩlikana na ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027, ũndũ amwe ma atongoi nthĩnĩ wa ũlei mekwendekethya. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, tambĩlĩlya kwosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ aĩtye, Mũtongoi TV, woni wakwa, ve na woni wa ODM kũkwatana na opposition. Naitwa Paul Ndunda kuma kũya Masinga. Mũtongoi TV, even the ODM will say Kalonzo the sixth. Naitwa Jeridan Mwendwa, Chethani Massive, Mwingi West. Felix Mulwa, the Mwanzas from Pipeline, asya, that's right. Ũũ nĩw'o kwanana na woni wakwa, ODM is just in opposition, forget about a broad based. That's just nothing. Before 2027 tutawaona tu. ODM no ĩkwatane na ũlei nũndũ Raila anatũa akwatene na ndongoi. ndongoi syonthe sya ũlei. Etwa James Amalinda kuma ngalĩkonĩ sya Mua Hills. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Philip Mũlili wa Kalawanĩ, ĩĩ, nĩngwona maĩle kũlikana na opposition. Ũngĩ akasya kana nye nĩona ODM makathũkĩa Kalonzo ũsakũaninĩ wavika, kwoou Kalonzo ndakekĩe wĩkwatyo mũnene nthĩnĩ woo. Na tena ona Gachagua ndimwonaa nesa ũndũ wa kũũngama na Kalonzo. Etwa Mũthoki kuma ngalĩkonĩ sya Kangundo. Mũtongoi TV, ĩĩ, tondũ nowe ũnaĩ mũnyanyae wa vakuvĩ wa Raila, vate ĩtomo mamũnenge mkono nĩ Buda Katanga. Na wa mũthya, easya, Mũtongoi TV, ODM inafaa warudi kwa upinzani juu Kalonzo ameunga Raila kwa miaka 15. Nĩ Mũsyĩmi Mũlwa kuma ngalĩkonĩ sya Mũtito Kaliku. Okay. Asu nĩ mawoni na maũsũngĩo ma asyaĩĩsya kuma ngalĩkonĩ ya 23915. Tendete ũthyũmũonĩ na tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya YouTube na ngalĩkonĩ ya Facebook. Ndũkathi vaasa. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu enda mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. We wĩ mwĩki wa masavu wĩyũmbanĩtye kũete kĩvathũkany'o? Wĩ na mavalũa ma CPAK? Nũthũkũmĩte ta mwĩki wa masavu kwa ĩvinda ya myaka 3? Nĩwĩthaa wĩ na degree nthĩnĩ wa business management? Kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩwe keũmantha. Ĩkalaate, ĩvuso yĩĩ yĩ mũomonĩ kwaku. Tũma mavalũa maku ala nĩ CV na cover letter kwa hrmutongoi@gmail.com. Ĩvuso yĩĩ nĩ ĩvingũe kwaku kũvika matukũ 6 ma mwei wa Disemba mwaka ũũ. Ũtũĩka waku nĩw'o tĩkwenda. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũtanu mũnene kwaku we mwĩkali wa Tala. Yu sivitalĩ wa Nature Vital Wellness Center nũthengeeisye ũiiti vakuvĩ naku. Ndũkanyamae kũthi vaasa kũkwata ũiiti. Twĩ vaa wavĩtũka soko wa Tala, mbee wa kanisa wa ABC, kũng'ethanĩsya na kanisa wa PEFA. Ĩndĩ wenda kũkomana na Doctor Kitusawa, ethĩawa kw'o kĩla wa kelĩ, lakini manya kana tũvungũĩte kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 2 sya kwakya nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Ũka ũkwate ũiiti. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ngusanĩsyo sya ũtongoi wa ngwatanĩo ya aĩmi ma mũka mũkũũ kũya Matũngũlũ nĩyĩendee kwosa mwolooto mweũ ĩtina wa nguthu ya amemba mbee wa 270 kũtwaĩĩsya ũsakũani na kũnyuva nzama ĩngĩ ũtee na nzama ĩla yĩthĩĩtwe vo. Maineena nza wa mbingĩlo sya maovisi ma ngwatanĩo ĩno matongoew'e nĩ Peter Mwasya, aĩmi aya nĩmaweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũũngamya maũndũ ala methĩĩtwe maitwaĩĩw'a ũvathũkanu na wendi woo na kũkwatana kũsũvĩa malĩ yoo. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Peter Mwasya, na ũla wasakũwa ta mwene kĩvĩla nĩ amemba aya, nĩwaweta kana vata wa mũnene kũũngamya maũndũ ala methĩĩtwe ũvathũkanu na wendi wa amemba, kũtama kwa mavia ala meweta maina ũmĩlu nesa katĩ wa maũndũ angĩ. Amemba nĩmasya ĩvia yĩikasyoke kũtemwa ĩngĩ kuma ũmũnthĩ. Mamemba nĩmasya ploti iikasyoke ũtee wa andũ ĩngĩ, nũndũ ploti syaĩ sya ene, masoko maĩ ma ene. Mamemba nĩmasya ĩngĩ, lipoti ĩla ya mwaka wa 2008 yambĩĩe ũtũmĩka kuma ũmũnthĩ. Matukũ 16, mamemba ma mũka mũkũũ nĩmakaete nzama yoo va? Matukũ 16 nĩw'o? Mũkaete nzama va? Na mwaete nzama vaa, syĩndũ ila twaneenea vaa ikambĩĩa mũthenya ũsu. Nĩmwethukĩĩsya? Ĩĩ, kwoou ndina ũndũ ũngĩ waĩka, nĩtwambĩĩa mĩkutano yu, tũmũeteete nzama kĩla kĩsio. Ti inyw'ĩ mwamĩsakũa? Tũmũeteete nzama kĩla kĩsio. Ala mekengetwe makaema ũka, mone nzama ĩsu na maikwatĩanĩa yo. Angĩ maiweta kana vata wa nzama nĩ kũũngamya maũndũ angĩ ta kũvenwa kwa itheka na kũla kũkũsĩĩwe katĩkatĩ wa ngwatanĩo ĩno, na ene nthĩ ma ũkwati mũnini kũtiwa me avinyĩĩku ĩtina wa ũvenwa malĩ yoo kana mĩthanga yoo. Na ndĩ vaa nũndũ tũsakũe syĩndũ sitũ ila syaĩte na nĩ kenda tũtonye kũtũngĩwa. Aya, kĩla kĩngĩ nĩasya survey syĩtinda kũũ itũvenete mĩũnda yitũ yĩninĩvĩtye. Nĩasya nzama ĩla yasakũa tĩmakũlya ĩvinda yĩĩ yũkĩte ndatĩke, survey ila siũngama mĩũndanĩ yitũ na nĩ kenda maũngamw'e wĩthĩe mayũvika mĩũndanĩ yitũ. na nĩ kenda tĩendee. Nĩasya andũ ala onthe me vava amemba, tĩũngame ithyonthe tĩkwatanĩe nũndũ wa syĩndũ sitũ. Mwew'a nzama ĩla yasakũwa yeta andũ, inyw'onthe mũkavika vaa na nĩ kenda mũsisye nĩ kyaũ kĩkw'o. Na nĩ kenda keka nĩ vandũ vaemela wĩthĩe nĩmwatũtw'ĩka, na tatonya keka no kũi kũla kũtonya kũendwa, tĩende na nĩ kenda tĩkokitĩe syĩndũ sitũ. Kwa sababu Mkamukuu ni cooperative ya kuuza kahawa, na wakati tuliuza kahawa, hata hatuwezi kukumbuka ni mwaka gani. Tunataka ile mali iliyobaki ya Mkamukuu iweze kugawiwa wananchi haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo, tunataka tushikane wote wananchi, tupate ukweli. Ĩngĩ maiweta kana ũsakũani woo matwaĩĩsya kwĩsĩla mĩao na mĩtalatala ĩla yaĩlĩte, na metĩkĩla ũkombano ũla ũvangĩthĩtw'e nĩ nzama ĩla ĩngĩ kwondũ wa ũsakũani woo makwate mwanya wa kũnengelelwa ũtongoi. Nzama ĩĩ nĩyĩtĩtye ũmbano, na o ta kuma tene, andũ aa nĩmo manenganĩte mĩũnda yitũ. Andũ aa nĩmo meũta ploti sitũ. Kwoou vayĩ na uwezekano o na ũmwe kana nĩmũkoneenea syĩndũ syĩva. Kwoou nĩw'o twetie special general meeting, twamũandĩkĩa chairman alea ũsũngĩa mĩthenya 21 yathela, na tweetya ũmbano, twatavya commissioner mũnene wa Ilovi, commissioner wa county, twaandĩkĩa manager Mkamukuu, twaandĩkĩa mũnene wa polisi. Ndiasya wona kwĩ mũuo, kwĩ mũuo vyũ. Vai mũndũ ũteĩsĩ ũmbano ũyũ, na manaĩ kotinĩ, manavatwa order, nũthukĩĩsye, maenda kũũngamya ũmbano wĩva? Lakini ndwekĩka. Yu kuma vala twauma yu ndatĩka ĩno, syĩndũ ila tũnendaa ũneenea, tũnendaa ũneenea syĩndũ isu mataneenea. No ũkasisya notice ya matukũ 16 ndĩ syĩndũ syĩva? Ndĩ syĩndũ isu. Kwoou tũĩ tweteela tũke kũneenea syĩndũ tũtenda. Syĩndũ ila twendaa twaneenea. Yu twooka matukũ 16 tũkoka twose ovisi na tũyendeesya syĩndũ ila tweeka ũmũnthĩ. Nũndũ syĩndũ isu syo muhimu. Na quorum ya watu 250. Lakini huu mkutano wetu ulikuwa na wanachama 274, kwa hivyo tulizidi wale waliotakiwa kisheria. Tumekutana na tumekubaliana kutoka sasa na kuendelea, wananchi wa Mkamukuu lazima wapate haki yao. Na kupata haki yao, kitu cha kwanza, lazima register irekebishwe, tuweze kujua wana Mkamukuu, wanachama 2617 ni kina nani. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, athoosya ma nyama kũũya Embu nĩmambĩĩa kambeini ĩũlũ wa ũthoosya na ũtandĩthya wa nyama ite nzeo na ite nthime. Ũũ ũyũka kavindanĩ kaa kwĩthĩĩtwe na makũlyo ĩũlũ wa nyama ite mbĩtĩkĩlye katĩkatĩ wa masoko, vala ve na livoti mbingĩ sya nyama sya mang'oi kwĩkĩwa mbĩnĩ ikuĩtwe ikathooaw'e katĩkatĩ wa kaũndĩ ĩsu ya Embu. Kũatĩanĩa na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩla maseũvisye ya ene ithĩnzĩo nĩ kana nĩmekĩĩte mĩao mĩvyũ ya ũtheu kũla makathooaa nyama syoo kwĩvo kũandĩkĩthya ithĩnzĩo syonthe kĩsionĩ kĩu kũĩkĩĩthya nĩmasesea mathayũ ma ene nthĩ vamwe na viasala syoo. Tumekuwa na challenge nyingi ya mambo ya nyama Unakuta kwa social media tunapata matangazo ya nyama ile inauzwa Embu si mzuri, na sisi wenyewe tunajua tunauzaga nyama mzuri. Ndipo tulipata hiyo idea ya kutengeneza group ili tuweze kujuana zaidi wale watu tunafanya hii biashara ya nyama. Na katika wale watu wako kwa hii group, tuko na kibandiko tumetengeneza, iko na, hii inaitwa QR code. Ukisearch hii QR code, utapata kila butchery yenye aina hii. Wewe mwenyewe ukinunua nyama ujiulize, hii nyama ni nyama aina gani? Sababu si nini wala nini, tunasema watu wakule nyama mzuri, especially wakati kama huu wa Christmas. Bado biashara ya nyama itapamba sana, na tungetaka watu waangalie sana wakinunua nyama, sababu tunasikia mara tunapata social media, kuna ugonjwa imeshuka mahali fulani ya nyama, kuna ugonjwa imeshuka mahali fulani ya nyama, na hiyo huenda ikawa ni kitu inaweza pia kutuharibia biashara. Kwa hivyo butchery utakuwa unaenda, utakuwa unapata hiyo sticker. Hiyo sticker inakusaidia wewe kama mnunuzi wa nyama kuweza kujua huyo memba ni mtu ambaye ameauthoriziwa na hiki kikundi kuuza nyama, sababu ni mtu tumemwangalia, tukaona hauzi nyama mbaya, anajua nyama amepita, ama ametumia ile njia inafaa ili nyama iweze kuingia kwa butchery. Tũilika maũvoo makonetye kĩsomo nĩ kana silikalĩ nĩyakũlw'a kwĩkĩa mĩao myũmũ ya kũlũnga ũnengani wa degree na sya ndaĩa kana honorary degree nĩ kana kũsiĩĩa na kũlinda myanya ya ũĩkĩĩku wa kĩsomo vaa Kenya. Aineena kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya 28 kya amanyĩw'a mbee wa 9000 kĩmanyĩsyonĩ kya Mount Kenya University, Doctor Simon Gicharu nũwetie kana ũnengani wa degree ii kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte nĩ kũvyaĩa ĩtheka ũĩkĩĩku kwa mwene nthĩ. Ĩngĩ iivyaĩa ĩtheka nzeke sya kana degree ii inenganawe kwĩ ateti ta kũtũnga kw'oko nũndũ wa ũmakwata mbau. Ndeto syake nikwatiwe mbau nĩ mũmbunge wa Mugirango South, Silvanus Osoro, aiweta vata wa kĩsomo kwĩsĩla kwĩyumya. Ĩngĩ aikũlya amũika kũkumbatĩlya ũtũĩka wa kĩũmũnthĩ na kũmanthĩa mawĩa vandũ va kũtũla mũtĩ silikalĩ kumana na mo wa mawĩa ala meekĩwa ngovia maikũlw'a kũtũmĩa degree na PhD syoo ũndũ vaĩlĩte. I discover in Kenya, contributing to the economy of Kenya. As I was coming, I You pick your documents and there has been this debate in the country about the honorary doctorates and honorary certificates. For some of us, for some to protect the sanctity of our PhD holders, and I will be requesting the chief, because he works in parliament, to ensure that we protect the doctorates. I want to call any person, even if it is me, if I have to use my title, if I am honored, let me use it where I have been honored, not anywhere else. Not just going anywhere saying, "I have a honor, I am a doctor holder, and therefore, Honorable Osoro, can you think about coming up with a means of protecting the work of these ladies and gentlemen who have really worked so hard to acquire their doctorates by protecting that not anybody, because the newest graduates in town. If you don't matters AI, whatever course you are doing, then we are not reading from the same script. So I want to encourage you, and we will do our part as the leaders of this university to ensure that this area is taken forward. And there are so many opportunities. Don't fear. Let's not just talk about there are no jobs, but because we are limiting our areas where we can be able to look for opportunities, let's please open our eyes and look far and try to identify those opportunities. Find them the opportunity, like I said, opportunities do not come to those who wait, but those who go after them. And the world is very competitive. They should go out there and focus and face the world with courage. But above everything, make sure they are innovative. The challenge the young people have nowadays, they are not innovative. They sit down and keep blaming somebody, "Oh, government is not doing government." Let's be innovative. You've been given the power to read. Go out there and read. Show us that you can be able to read. I mean, you can't be an IT graduate or a tech graduate and you are there sitting waiting for a job, somebody to create an app so that he can employ you. Create that app. Offer solutions. Be part of the solution. That is what we tell the graduates. Mũsyaĩĩsya, twendete ũthyũmũo nĩ ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye, nũkwona kyama kya ODM kĩlikana na ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027, ũndũ amwe ma atongoi nthĩnĩ wa ũlei mekwendekethya? Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ waĩtye, Mũtongoi TV, nye ndikwona. Etwa Joyce Kalama, nye nĩona ODM ĩkĩta ũsambaratĩka. Amwe masyoke ũpinzani, angĩ mekale silikalĩnĩ. Etawa Ben Ndue kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ. Ngalĩkonĩ ya YouTube, okay, maũsũngĩo, vai mũndũ namba ũtũma ũsũngĩo kwa oyu, ĩndĩ ngũkũlya tũithi ũthyũmũonĩ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsũngĩe ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ yĩkũlyo ndiũtũngĩlĩla yĩkũlĩtye, nũkwona kyama kya ODM kĩlikana na ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027, ũndũ amwe ma atongoi nthĩnĩ wa ũlei mekwendekethya? Nĩtũsyokethetye, ndũkaĩ vaasa. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 12 twĩ Makindu Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 11 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 2 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Nĩ kalivũ mũtongoi mathaũnĩ. Mathaũ ma semi-finals ma kũkitĩa kĩkombe kya Governor's Cup kauntinĩ ya Masakũ nĩmathaũkwa iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o kũya Kangundo na Matũngũlũ, vala timu kuma ilionĩ mbunge sya kaunti ĩno syathimana ũtonyi wa kũthaũka finals kana mathaũ ma mũthya. Mathaũ ma imwana, timu wa Katwanya Falcons nĩw'o wosa ũsindi na kũthĩmba mbao 4 kwa 2 timu wa Kathiani Eagles nthĩnĩ wa penalties kĩwanzanĩ kya Mackenzie. Eĩtu ma Talanta Queens kuma Kalama namo mookelya kĩvevelo na kũsinda Wamunyu Urban FC mbao 5 kwa 4, syonthe syĩ penalties kĩwanzanĩ kya Kangundo DEB. Namo Jua Kali Starlets masembethya Kathiani Queens mbao 1 kwa vathei kĩwanzanĩ o kĩu kya Mackenzie. Timu wa imwana wa Mavoko FC na Scottlanders FC meikwatiwa kũthaũka mũthenyanĩ wa ũnĩ kũmantha ala makathaũka na Katwanya Falcons nthĩnĩ wa finals. Mathaũ maendee na ũthelekelya tũng'ũla mũvĩla wa eĩtu nĩ kana eĩtu ma Talanta Queens nĩmo mookĩla ta asindi nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Kangundo DEB. Maisinda na eĩtu ma Wamunyu Urban ala masindwa ngoli 4 kwa 5, ĩtina wa kũemana vathei kwa vathei maivingana nthĩnĩ wa penalties. Captain wa Talanta Queens, tumetoka kucheza na Wamunyu Urban Queens. Game imekuwa poa. Despite some challenges, game imekuwa tu poa. Hatujafanikiwa, tumeenda hadi penalties, but Mungu ametusaidia, tumeepuka kuwa washindi. Yeah, nashukuru our governor kwa hii support yote ametupea. Yeah, aendelee tu hivyo. Kĩwanzanĩ kya Mackenzie kũya Matungulu, eĩtu ma Kathiani namo nĩmasindwa nĩ eĩtu ma Jua Kali Starlets ngoli 1 kwa vathei. Aa ma Talanta na Jua Kali mekwatĩw'a kũsinda nthĩnĩ wa mathaũ ma mũthya. Captain Jua Kali Starlets, we've won the semi-finals. We are proceeding to the finals on Saturday. We want to thank Governor Wavinya Ndeti for bringing us this tournament. We are going for the 1 million. When we get the million, and I'm sure we are getting the million because of the preparations we've made. The matches were tough, but finally we've made it through. As we gear up to go for the finals, we are going for the 1 million. This 1 million, we're gonna use it to run our league and also pay school fees for our comrades, help to run our club activities and investments so that we are financially stable by the end of this year. Kĩla kĩngĩ kya kelĩ, nenda kũtũnga mũvea mũnene kwa Mama County, our Honorable Governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, nũndũ wa opportunity ĩno ũnengete ithyĩ ta ana youth ma Masakũ. Nĩkwatya kuma first edition mpaka ũmũnthĩ, andũ aingĩ kĩyambĩĩa nĩtwoonaa, nambĩĩe nĩtwoonaa ta kĩ ĩva kĩ kya edition ĩmwe kĩithela. Lakini heko twa Excellency nĩwĩthĩĩtwe e consistent na angĩ kula yakwa yambĩĩe nũndũ twĩ ĩvindanĩ ya siasa yakwa nĩ two term. Hiyo game tumecheza, tulikuwa tumejiandaa vizuri, tumeanza training kutoka asubuhi mpaka jioni. Haswa kulingana na vile tumecheza hiyo game, ni vile tu tulikuwa tumetrain, lakini tumeona tulikuwa tumelaliwa haswa kwa hiyo game. So actually goals, he has done very well because tumetoka draw, tukaenda mapena and then we win the game. Mathaũnĩ ma anake savalĩnĩ wa mbee, imwana sya Katuanya na imwana sya Kĩkambwani nĩsyakwatana ngingo kwa ngingo kĩwanzanĩ kya Mackenzie, vala imwana sya Katuanya syonia kĩtoo na kũlũngya kĩwanzanĩ imwana sya Kĩkambwani FC, na imwana sya Katuanya kũsyonia kĩwanzanĩ na Kathiani Ngusu kũmanya ũla ũkũthaũka mathaũ ma mũthya. O ĩngĩ kĩwanzanĩ kya DB Kangundo, imwana sya Masinga Boys isindana na imwana sya Yatta na kũkĩla 1-1. Timu ya Yatta ĩsyoka kĩwanzanĩ na imwana sya Scottlanders vala makũthĩĩwa ngoli 2-1. Imwana sya Masinga isyoka kĩwanzanĩ na Scottlanders na kuma 1-0, Scottlanders mayosa ũsindi. Nĩ timu yumĩte Ũkamba Masakũ. Twĩthĩtwe twi develop talents ya young kids, mwana ũnini. Na yu twi participate Governors Cup. Na sisi kama macoach tuna train hao vijana at least waende level ingine. Saa hii tuko tunapambana kwa Governors Wavinya Tournament, third edition, ambapo tumekuwa champions wa Machakos Sub County, na nao tuko kwa quarter finals, ambapo we are in a pool of three teams in the quarter finals. And imagine my boys watie bidii angalau tucheze semi-finals, ambao tunacheza na mshindi wa another quarter finals. Captain wa Katuanya Falcons, tunashukuru sana jo, tuna thank God sana kwa hii win ambayo tumewin semi-final jo. Si rahisi, imekuwa hard, tumefought, mazee imetutoa mbali jo. Tuna thank sana gavana Wavinya kwa kutuletea hii tournament mazee, sisi ndio defending champion mazee. Angalia milioni tulichukua last year, lakini tena this season tumekam mazee, tumekamka ubad, tunataka tena kuichukua tena kwa milioni ya pili mazee. Hiyo milioni mazee tukiipata, si kama vijana mazee tutajinufaisha sana juu si ni vijana tunaangalia mbele, si future yetu ni bright sana. Na tukikuwa nyuma ya gavana tunaona tutafika mbali. Mũtongoi mathaũnĩ kuma Matungulu na Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mutisya. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakũlya ambunge maaie maũndũ ma mathaũ ilovia mbingangĩ, ayasya kana mathaũ ma kũsemba nĩmatethetye mũno nthĩ ya Kenya kĩ-mathaũ. Aineenea kũya kaũndĩnĩ ya Uasin Gishu kavindanĩ kala kũendee edition ya katatũ ya masemba ma Great Chepsaita Cross Country Run, Wetangula nĩwaelesya kana wathi wa nthĩ ya Kenya kana national anthem nĩwĩthĩĩtwe ũithaũkwa nthĩ sya nza nũndũ wa ũlũmu na kwĩyumya kwa asembi kuma vaa Kenya na ala mena inengo ite na mĩvaka. We're going to take two laps across. They're running not just for glory. Today's theme, running for education. We run for education, we run for health, we run for fun. But today, athletics is without doubt the number one marketing center and arena for our country. Because of our athletes, There is no country, not even America, not even China, not even Germany, that has their national anthem played in international capitals more than Kenyans. This is because of the tenacity, determination, and the will of our athletes. I love football, but I love athletics even more. Because every time I see our girls, our boys, beating the world, you feel proud and happy to be a Kenyan. Timu wa Shabana nĩwatandĩka timu wa Bidco mbao 1 kwa vathei ĩthaũ ĩla yathaũkiwa kĩwanzanĩ kya Gusii Stadium. Mbao ya Shabana yavingwa nĩ mũthaũki Mark Okola kwĩsĩla mũkwayũnĩ wa penalty. Yu ĩtina wa ĩthaũ yĩĩ, Shabana me yanyanĩ ya kana na pointi 18 ĩtina wa mathaũ 11. Anapambania bado nafasi ile. Nafasi nzuri pembeni. Analeta chini kwa chini, anakataa bado. Kaa uzuri, utulivu mkubwa wake Byron Otieno. Anaupaisha, anairusha mithili ya kona, nafasi huku bado. Na wakati huo huo Pilato wa mchezo anaamuru, na wakati huo huo Pilato wa mchezo anaamuru ni mkwaju wa penalti. Badiria anakwana na Isa aliyemuria. Mark Okola! Mark Okola anaificha kwa ubora zaidi. Anaongoza kama nahodha. Shabana Okola. Shabana, klabu pendwa kusini mwa jangwa la. Wakati huo Badir Yasin anazimaliza 90 za leo. Na kweli Gusii ni kama Vietnam tu. Hapatoki mtu. Na mũthya mũtongoi.